بسم الله الرحمن الرحيم. АллахӀан элчано аьлла, дилла цунна салават, Делера салам-маршалла хуьлда цунна а, цуьнан доьзална а, дукхах долу кош охӀлун Ӏазап хьатӀа бахьанехь ду. Дукхах долу кошахь болчу нахана деш долу Ӏазап хьатӀа бахьанехь ду. Дукхах долу кош охӀлун Ӏазап хьатӀа бахьанехь ду. Цкъа цхьана шина кошан тӀехволучу хенахь, пайхамар аьлла хилла: «Бакъдолуш Ӏазап деш ду цаьршинна, и Ӏазап доккха бахьанехь деш ма дац цаьршинна». Ткъа хьалхарчух дерг аьлча, иза шен хьатӀа шена тӀекхетарх ларлуш вацара, ткъа шолгӀаниг нахана юкъахь эладиташ даржош лелара. ХьатӀах цӀанвалар. Тахана цхьаболчу наха, кегийра наха, дайдина и гӀуллакх. Ирахь воллушехь, дӀахӀоьттина воллушехь хьатӀа тоьлу цо. Дуккха а доьзалш шайн берашна марздо и. Шайн берашна Ӏамадо и. Иза тӀехдоккха гӀалат ду. ТӀехдоккха. Ӏайшата боху: «Хьоьга Хьамма а, пайхамар, АллахӀера салам-маршалла хуьлда цунна, ирахь хьатӀа телла алахь, цо хьоьга харцдерг аьлла хьуна». АллахӀан элчано хиъна воллуш бен хьатӀа тоьлуш ца хилла. Цунна дуьхьал догӀуш цхьа хьадис делахь а, пайхамар цхьана нехан нехаш кхуьссу меттехь ирахь хьатӀа телла хилла аьлла долу, и наха нехаш кхуьссу меттиг хиларна, охьахуийла ца хилла цунна. Цундела адамо ирахь хьатӀа телла мегар дац, цу тӀетеӀош цхьа хьашт хилахь бен, кхин агӀо яцахь бен. Амма бух тӀера дерг аьлча, адамо хиъна а волуш хьатӀа телар ду. Хи малар санна, ирахь хи мел чохь охьаэттадойла и аьлла хьадисехь. Ткъа пайхамар, Делера салам-маршалла хуьлда цунна, мала ма мелла Замзам хи ирахь. ХӀунда аьлча ирахь ца мелча ца волуш хьал хилла. Замзам тӀе охьахуийла ма ца хилла цуьнан, го баьккхина Замзам муьйлуш тӀетаттабелла нах хилла хьаж дечу хенахь. Цундела адамо ирахь ма молийла хи, дӀахӀоьттина волуш, ирахь хи ма молийла. Ирахь волуш, я хи ма мала, я юург ма яа, я хьатӀа ма тела. Ваши, вай-м сиха хенахь дехаш дай, хан кӀезиг ма хуьлу. ХӀан-хӀа, сиха хенахь дехаш ду бахар нийса ма дац. Хьан дин ду хьуна куьйгалла дан дезарг, сихо яц. Охьа а хиъна, дика цӀано ян еза. Нагахь санна цинцаш бедар тӀе деттаделлехь, царах дӀа а цӀанвелла, ламаз а эцна, ламаз дийр ду, нагахь санна ламаз дан гӀерташ велахь. Цул совнаха и нажасат, и боьхалла шена тӀехь долуш лелахь, АллахӀан оьгӀазло йоьху цо шена тӀе.